De quoi tu parles? Ah merde. À partir de maintenant, t'as une équipière. Oh oui. Je suis Power la meilleure! Coucou. Une possédée qui chasse du démon? Et puis quoi encore? Abruti. Eh oui, mais oui. Elle possède aussi des libards. Notre petite Power a des cornes, ça peut attirer l'attention. Mais c'est trop mignon, les cornes. Secoue-toi, j'ai besoin de buter un truc! Vu comment elle est bonne, je peux tolérer qu'elle soit tarée. Certes.